Wana jiö thop mac. Ya wur in cual a Riek Bing ya wi̱cɛ rir ya rir tamam ya rir. Kä ram a nhɔw mal yɛ gak kärɛw. Loyalty dɛ lɛ Nuɔri kɛ loyalty dɛ lɛ Salva Kiir. Rɛw. Mɔ kuɛ wee nɛnɛ lat ni duŋ Kiir kä ba lo community. Mɔ kuɛ wee lat ni duŋ community ba lo ɛ Kiir. Nɛm governor ri wi̱cɛ riɛr. So ci na wee nɛnɛ ba mäc ba kä wä thol. So ci gɔk cɛ wee yɛn ɛ mäc bia kä thol. Kä ɣɔk kä ti tini ɣɔk kä tini pɛy kɛ kɛ. Ɣɔk kä mä ya kä pɛy ba kä naŋ. Kä ca ɣɔk kä luc jɔw. Ɛn ti tini ɛn kɛn gaŋ ni rɔ da̱a̱ ti. Kä mëë dan caap ko̱ ti ci nɛ kɔn cuɔ̱ŋ kɛl kɛ kumɛ. Kumɛ yɛ cuɔ̱ŋ kɛl kɔ kɔ ŋäth nɛ yɛ kumɛ ca mi jiɛ bi la̱t kä jɛ. Cuɔr kɔ moc mäc cuɔ kɔn rɛy ben tiɛw nan cuɔ nɛ däk wä nɛ wä nä lɛr cuɔ nɛ wä nä ma yan dit gua̱th tini. Ɛn kɛn caap tini cia ka mäc tini. Ko bikɛ cuɔ̱ŋ kɛl yɛ ɛn te mäc tini go̱r yɛn a bia kä naŋɛ. Kä cɛ rɔ bi lut. Jɛn tɛ mä yɛ lat prophecy mä yɛ lat. Cɛ wee nɛnɛ a yɛ ram mä lat jɛ wee nɛnɛ bi ben. Bi gaat gɛ gɛ bɛ kɛ bɛ ya. Buɔ̱mdɛ ɛ cɛ pay wä rɛw yɛ bi cup ɛ kärɛ thuɔ̱k. Buɔ̱m pay wä rɛw. Cɛ bi cup ɛ kärɛ thuɔ̱k. Cɛ wä biɛt kä ruac nyɔ. Ŋo̱o̱ŋ. Jɛn a rɛy da̱a̱ŋ wä ni mi. So which mean mi lat jɛn ɛn. Buɔ̱m la te Tut Kɛw kɛn yio̱w ti kɔn te jɛ kɛn diaal ca kä gääk dɛŋ. Thilɛ gua̱a̱m ba yio̱w jieth thi̱n ɛ Tut Kɛw. Kɛ cäŋ yɛ kɛ no̱o̱ŋ bä yio̱w bä. Ba kɛ naŋ ba kɛ use kä thil ram bi cuɔ̱ŋ kɔr Salva. Kɔn nɛy ti duɔth ɛn tädi nɛnɛ. Ɛ bi duɔth jɔw Kiir ɛ ba Kiir ta̱th buɔ̱m kɔn nɛnɛ. Ɛ ba Nuɔr wi̱i̱ ya bi na wä la kuany ɛn Kiir jɔn ɛn canɛ guic kɛ run diaal kɔn cɛ kɔn jakä kuany. Ɛŋa mi ci mɔ kuany? Ŋä la wa Jubɛ ba ŋä duɔ̱ɔ̱c jalä kɛ kuakä te wa tɔ gɔw wa kumɛ wä lärä kä. Ba ŋä duɔ̱ɔ̱c ba kuakä mac bä luny jɔk kä thil ram mɔ ɣɔr ŋä. Bi kulɛ ben kɛ piny ba ŋä jɔk la̱a̱c ni tuɔɔk jal kä thil ram mɔ nhial ɛn thɔŋ mɔ di̱t wɛy kulɛ wä lat thɔŋ. Ŋän tɛmɛ yɛ liŋ. Cɛ wee nɛ dan ca wee nɛnɛ nɛ te ya lo̱ ba mäckiɛn naŋ. Cuɔ mäckiɛn wä naŋ kɛ talimat. Mɛ ya mäckiɛn wä naŋ kɛ talimat. Cuɔ ɣɔ̱kiɛn wä naŋ kɛ talimat. Mɛ ya ɣɔ̱kiɛn wä nyɔk naŋ kɛ talimat. Ɣɔ̱kiɛn nɛ te naŋ kɛ ɣɔ̱kiɛn cu kɛ wä kuɛn kɛ kɛ. Raan nɛn nɛmɛ ya̱a̱ndä ɣɔ̱kä ti̱ni ɣɔ̱kä te kɔn dee ba mi naŋ kɛ tin ca bä kuɛn bia kulɛ ŋa̱c ya̱a̱. Kɛ ɣöö kuɔrun min di̱i̱t ba moc bɛ nyuaak kɛ cɔwkɛ cɛ rɛ mi naan. Jiök mi yɛ ka̱m cua mi ŋɛm yɛ ŋi̱i̱c dawdɛ yɔr i̱ tho̱ŋ ɛ thal jɛ. Thimɛ bɛ lat. Tɛkɛ cal mɛ bä la̱r yɛ cal mɛ tɛ wur tɛ ro̱l mi cualɛ Iraq. Iraq mɛ dan. Tekɛ ko̱r yɛn ya luäŋ. General diaal la jakä kɛn thɔŋä ba kä juɔyɛ kɛn. Tɛ general mi yuɔk ku ja king ɛ Queen Elizabeth general kɛ king kɛ Queen Elizabeth general mɔ ya ku ja jɛn ɛ Queen Elizabeth. Ca ku ja diɛ kueyɛ, I don't know, but general mɔ ya ja ɛ king. Mɛ ya ja mɛ yɛ ben cɛ cop kä Baghdad mɛ cɛ lat. Cɛ yɔn a yieth nɛy ti̱ni mi go̱o̱r na ban ŋa̱cä kɔn a ciɛndiɛn ŋa̱cä nɛy ti̱ni kɛ nɛy di tëëdi. Ok, tɛ wur mɛ jiämä tek rɔɔm te nyin ŋuan. Rɔɔm kɛ ŋuan kɛ kä tɛk kɛ jiök. Cɛ wur mɔ te rɔɔm yɛ cɔl cɛ ji̱n berɛ. Ji̱n ŋa̱a̱n ti̱ni kɛ rɔɔm guɛ kɛ rɔɔm guɛ. Cɛ jɔ jiök duumɔ go̱o̱r ɔ bä kɔk. Ɛ jiök dee biɛ kɔ rɔɔm da̱a̱n di. Ai dee moc rɔɔm te jɛn da̱a̱n dhiec kɛ jiök mɔ mi yiɛ kam ŋä. Yio̱o̱kiɛn kɛ tin. A yu gua̱n jiö yɛ jiö ti yɛ thop. Cɛ nyɔk jiö ji̱n ɛn jiö mɛ yɛ kɔk kä jiɛ. Ma diri ŋuɔt nhiam dätɛ. Bɛ nyɔk rep kɛ rɔm tɔ kuɔr yio̱o̱kiɛn kɛ tin. Ɛn jiö dämɛ cä kam ji̱ dee ŋuɔt nhiam du biŋä moc kɛ rɔm tɔ kuɔr. Cɛ okay. Cu raan jiöt a käp cuɛ yɛ ŋot. Cuɔ nyɔm moc rɔm te kuɔr. Cuɛ ku guic cuɛ rɔ̱diɛn nyɔk guic. Cɛ jiɔ ji̱n ɛn tädi. Ɛn jiömɛ mä wi̱i̱ ɔ tem, mä wi̱i̱ ɔ tem ni ŋɔa wi̱i̱ thim, wi̱i̱ thim, wi̱i̱ thim ni ŋɔa biɛ thim, biɛ thim. Biɛ lɔth maay kä biɛ thal. Ɛ biɛ cam. Bi moc rɔm tɔ kut da̱r. Ci jalabä jɔɔ thuɔ̱nä wa kä nɔmɔ ciɛ riɛkdɛ. Yɛ no̱ŋ ni thɛy ɛ min di̱i̱t. Ciɛ jiöödɛ nan ciɛ thim, ciɛ thim, ciɛ thim, ciɛ lɔp, ciɛ thal. Yɛ rɔ moc cuɛy yɛ math. Cuɛ guiɛ kä wa ciɛ jɛ walai kalam tha ciɛ moc yio̱w ti cop kä rum rɔm ti kut da̱r. Ciɛ wur mɔ jɔ ji̱n te yɛn la mäth. Ji̱n wur pa̱ny ɛn te cɛ ŋäth. Run no̱o̱n ŋä nɛy te kuɔɔr te ciɛ ji̱. Nɛy te kuɔɔr tɔ̱ni. Nɛy da̱ŋ ŋuan te ciɛ ji̱. Mi wi̱i̱ ŋä no̱o̱n nɛy da̱ŋ ŋuan. Te dee nɛy te kuɔɔr mobilize. Bä inɔŋ yio̱w. Yio̱w tɔ gɔw. Wurɛ jɛ wa käma ji̱n tɛɛr am yɛ ji̱ ɛn kawai mi yɛ ben kɛ ɛn ben ɛmɛ nɛ dan. Käm, ɛn bak dan ma diar ɛn naŋ ɛŋa mi dee pen yɛ. Kɔn te yɛ nɛn wä kä tini. Cu gar mɛ wä yɛ wä lar. Jɛ lam te wä wurɛ ka ben ma ben a kawai nɛ wurɛ ben ma gɔaa lɔŋ. Ɛn moc ji̱ ɣɔk bɛ yɔ nä jiök kä cam kä bɛ jiökdu biɛ nä kä bɛ irɛ bɛ. Cɛ gɔaa. Ɛn gua̱a̱ nan cu ben. Ku na thia̱a̱ŋ. In general yɛ cɛ England ku la rɛmɛsɛ cɛ kɛ jiök garɛ. Let me tell you, I found the values of these people. They have no ethic completely. I told the man to buy his dog and he killed his dog in front of me. And I told him, if you can cut your dog into pieces and put it on fire, I'll add you more money and give you more sheep. So now, give me more money, because now, this is what we are going to use. We are going to buy their leaders. Cuɔ nyɔk rep kɛ yio̱w. Ɛn jɛn ɛ cuɔ mi cua la counter insurgency cuɔ form kä Iraq. Ɛn jɛn ciɛ na ku recruit la moc na yio̱w te moc rɔm cɛ moc rudun dee kɔn banɛ yieth kɛ kumɛ. Kumɛ mi wan yɛ wä gɛr mi wan yɛ wä joc yɛn diaal bia riaŋ bia la nɛ te go̱o̱l. Ɛn jɛn cuɔ divide and tactic rule cuɔ nɔŋ. Cuɔ kumɛ Baghdad cuɔ dak piny. So ni lat nɛ mɛmɛ kɔn nuɔr canɛ thil values. Values ni kɔn thil kɛ. Tanɛ diet kɔn tɔtɔ ti la muɔc kɛn cɔw ti ba ŋɛm kɛn. Yɔw bi kuɔ ba wi̱c na wä thiath kɛn. Ba village ba wä da̱p piny. Ca kɔn da̱p piny buɔ̱m nuɔrɛ ca tiac ca da̱p piny. Ko ti kɔn values ɔ gat nuɔrɛ ɛ important. Te biɛ ji̱ ram kɛl mɛ ya moc $10,000 ca ka̱m jɛ. Bɛ dhɔriɛn bɛ wä dä, bɛ dhɔriɛn wä waŋ, bɛ rɔ moc dee mɔ tɔɔt mɔ biɛ guɔ̱ɔ̱r, bɛ rɔ nyɔk wur kɔr Salva. Liɛth mɔ mɔ liɛth dan. Liɛth mɔ mɔ liɛth dan. Liɛth nan te kä Pä Loc. Te ciöt tɔ ŋuan ɛn Pä Loc. Mɛ ɛ dhɔr nuɔ̱ɔ̱rä na walä. A guam ya puɔt loc. Ɛ mi ba ŋäcni duɔ̱ɔ̱p. Ɛ nɛ kɔn te jäl te wä paan. Jɛn rolan. Kä guam ya ja̱a̱ŋ mɛ ya joc thi̱n mɛ tekɛ riɛw bikɛ ben thi̱n ba päl thi̱n ba kä gaŋ nuɔ̱ɔ̱ri ba guic nuɔ̱ɔ̱ri. Puɔt loc kɛ Pä Loc a dhɔran. Te ya mac. Lieth mɔ lieth dan. Kɔn yakɛ kɔn kɛ kua tɔtɔ kua kɔn. Te duay kɛn kɔn. So ŋän message in bä lar. Bul. Dämänɛ mɛ cɛ cop. Kä ciɛ bul diaal kɛ bul ti kɔn ti ca rɔ ta̱th buɔ̱m. Ti ca kiir kam buɔ̱m. Ŋän ni ɛn lɔw kɛn tɔn ci ruac tɔ. Lɔw ca rɔ diɛn rial akä. Ji̱ Nasir te kɔn mut kap ca rɔ rial akä. Ji̱ Bentiu tɔn ŋäni yi nɛn lee mi a to lee. Kɛn mi a to nɛy ti kɔn i̱ duɔth Jɔ̱ɔ̱n te dɔk te kɛ gäk gäk. Te mɛckilɛ ma a dɔk. Dɔk mɛ bɛ mar kä message mɛ bul. Te cam mi tekɛ dɔk. Mi Riek Machar la kuäär bikɛ ben ba na bä dhuɔc ba wä Riek Machar ɛ gat dhɔariɛn ba na dhuɔc ba kum ba ŋa̱r ŋa̱r bi nyuɛɛn ɛ kɛ. Ba gari ma yandit ba juɔc raar. Mi Riek Machar tekɛ riek, mi Riek Machar tekɛ riek. Ba rɔ woc ba wä Riek Machar ɛ gar ma yandit. Nɔmɔ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Cɛ rɛn tädi lɛrä mɔ nɛ tekɛ jɛ gua̱a̱ mɔ nɛ ci jiɛc kɛ jɛ ɔ. Tekɛ dholi lɛrä ti nyuɛɛ ti lo̱k kɛ ɣöö nɛni bi lɛrä bɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Rɛy nuɔɔrä kɛɛliw. This year nuɔɔr kɛɛliw. Bɛ ti ca yɛ go̱o̱r ɔ ŋän go̱o̱r ɛ gaat nuɔɔrä. Te ba rɔ mat nɛy rɛ naath kɛ ɣöö bɛ thik gat nuɔɔrä mi ciɛŋ nä kɛm. Yan ji̱n ca rɔ ji̱ ji̱n wut di ti kɛl kɛ kumɛ ji̱n ji̱ raan kumɛ. Kä nyimuɔɔr kä dämuɔɔr tɛ kä kɛm kä UNMISS mi̱eth kɛ jɛ UN dual ɔ kɔ bä raar kɔ yak kɛ jɛ kumɛ ja̱a̱ni mɛ. Ji̱n ca riɛn nɔmɔ mi te din. Mɛ wäni. Mi cɛ wä wi̱i̱du ɛ ji̱n cam jɛ. Mi cɛ wä wi̱i̱du ɛ ji̱n buɔc. Kä mi cɛ wä wi̱i̱du a ji̱ ram mi luth buɔth. Ɛn kɛn diɔ̱k tɔ̱ni. So ŋän message dee wee tädi. Zaman mɛ ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn. Cu ja̱ biay pal ɔ bɛ wä. Kɛ ɣöö Kiir bɛ pɛn in te pɛn in ti mi pär kɛ jɛ. Prophecy ɛ ca mun ɔ gat dɛɛŋ rɛy buli. Cɛ wä kɛ pay wä rɛw. Mi yirɔ jieen ɛn bi gaat nuɔɔrä tini ala gaat gɛkä ti. Ɛ bi riɛmdiɛn cam bi mäckiɛn bi kɛ ka̱m pinyä bi mäckiɛn naŋ a. Tha̱a̱ŋkiɛn ca mäckiɛn bi thop. Kɛ pay wä rɛw bi thil buɔ̱m. Kɛn te buɔ̱m ja̱a̱ni. Wur in cual Pul Ja̱ŋ. Cɛ Kiir ta̱a̱ buɔ̱m mɛ daat. Mi cɛ Kiir yɛ ta̱a̱ buɔ̱m ni ŋɔa. Mi Kiir ku buɔ̱m tɛman ca rɛy nuɔrä dä ca nyɔt. Ca no̱o̱ŋ. Yɔ bi yuɔr piny ciɛŋ ni Kampala yu nyin kɛ mɔt. Cuuc. Thilɛ mi cam. Cieŋ ni mɔ tek kɛ jɛ. Mi ca bi nyɔk guey nɛnɛ te di kumɛ wɛ cuit cuit. Tɛkɛ cuic cuic inɛnɛ. Cuɔ bi nyɔk pɛli wä naŋ kä pyramid cuɔ tuac kä pyramid cuɔ nyɔk moc dol tɔtɔr jɔnɔn cuɔ ja ji̱n a ba inaŋ Bentiu. Cuɔ naŋ Bentiu. Cɛ dee dee wä rial kä. Mëë dɔŋ mëë ti thi̱n jɛn. Ni kui̱ jɛn. Tut Kɛw. Ɛŋa mi kui̱ Tut Kɛw? Buɔ̱mɛ di̱t ɛ te Tut Kɛw ya ka̱m jɛ. La ko̱ ja̱ŋ diaal ar biɛni bi na wä. Cä kɔn wä kä muktab Tut Kɛw wä te tha̱a̱ŋ diaal. Bi nɛ wä but in dɔŋ. Ɛn Junub kua i̱ divide tɛ yio̱w rɛ pay ben kä Dubai. Kua da̱k kä ca da̱k nɛn duk mɔ tɛ kɛ mi cualɛ inner circle budget. Ɛn i̱ ben in ciɛ nya dɛɛŋ diaal biɛ nɛn lany mɛ ja̱ŋ kul wä kɛ rɛy nɛ jɛn la wä na rɛɛr kɛ bɛɛni. Dɔl kɛ ni tok inɛ. Ni rɛ kuɛn ɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rä tɛm i̱ wä kɛ kɔn ci nɛ wä muktab mɛ wä nɛ ben thiäŋ nɛ mɛ ci ben kɛ kɔ. Lakin mi tɛkɛ fanan jäŋä mi ben ba moc arbiɛ ba moc yio̱w bä wä. Lakin mi gɔaa kä Tut Kɛw bä mi cu ji̱ mi ci ben kä ci message wä kä jɛ cu ji̱ ciɛ lar ci bɛ iluäk. Ɛn buɔ̱m Tut Kɛw ɛ di̱t ɛ tecɛ dee wee 10% ɛn jɛn ci wä rɛy nuɔɔrä, 90% ya cam a jur rɔkɔ. Cɛn jɛn buɔ̱m dee mɛ di̱t mɛ tecɛ mɛ ya Salva Tar buɔ̱m ɛ cu thäl kɛ buɔ̱m ɛ buc. Ca bi ji̱ wur mɛ yɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ kä liak kɛ jɛ nɛy ti ŋuan. Kä yɛ tekɛ ca biɛ nhɔakɛ jɛ ji̱ dɔaar, nhɔakɛ jɛ cap, nhɔakɛ jɛ ji̱ UNMISS. Ti ram mi tekɛ riɛk kɛ Tut Kɛw mɛ ya wi̱i̱ gaa ram mi cɛ gɔaa lɔ̱ŋ nɛn ɛ jɛ bɛ na moc riɛk cäŋ kɛl. Tekɛ yio̱w kä nhɔakɛ jɛ na. Wä wi̱i̱ gua̱a̱n tɛth thi̱n wä yuɔth piny ɛ buth. Cu Tut Kɛw tekɛ almost 1.5 year. Dɔlɔ ni to̱ ŋa̱rä kɛ dhom nɛni kä yio̱w kɛ wä kɛ mɛ wä kɛ piny. Ca cuɔt piny. Ci kumɛ kiɛ rɔɔdɛ nyɔk wä pɛn ni jɛn a buth buth wä ni ɛn piny. Ca Tut Kɛw nyɔk pɛl ya no̱o̱ŋ ya no̱o̱ŋ. Mɛ ya Tut Kɛw mi kuɛ kurthi. Thil ram ma kɛ bul puɔt. Bul. Ɛn tɛ nuɔrɛ ya bul puɔt ca puɔr kä UNMISS. Ca puɔr a. Lakin bol ya kulɛ puɔt ɛ ja̱a̱ŋ kɛ wä ya Tut Kɛw luɔ jɔw kärɛ kɔn tuɔ. Bol di dit kärɛ nɛn. Lakin this time Tut Kɛw buɔ̱mɛ tecɛ cɛ bi cɛ rɛ buɔ̱mɛ wal. Ko duɔp kɛ diaal ca kɛ yiɛn ɛ dɛŋ. Ca kɛ yiɛn ɛ ŋun dɛŋ. Kä ya kɛ yiɛn ɛ gat dɛŋ in ti naan te kä ti rɛy bulu. Ko di gaat buli mëë dan ca kɛ bi bo. Mëë dan mëë bo kɛ gaat i Nathɛr ca wee kɛ ji̱ Nathɛr. Riɛk diɛn. Cu ji̱ Nathɛr wɛɛ yäŋ na dam mi thop kɛ gaat Nathɛr. Cu kɛ cuuc. Cuɛ gui̱n kɛ. Mëë ya wee nɛnɛ, okay, rɔ nyɛ wä. Cu wä kä ji̱ Pangak, cuɛ ji̱ Pangak bo, wä bo. Wa, wa, riɛkdiɛn in ji̱ Pangak. Nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔ ya nuɔ̱ɔ̱ri da̱w. Thimɛ, thilɛ dam mi naŋ kɛ ji̱ Nathɛr. Thilɛ dam mi naŋ kɛ Lɔw. Ci Lɔw biɛt ɛ biɛtdiɛn. Kɛ lɔw in te ca kä confusion ɛ ci kɛn a go̱o̱r ɔ bikɛ yiëth rɔ̱diɛn ca kä nɔŋ riɛk ga̱a̱ ca kä nɔŋ government tɔ kɔŋ kä yio̱w rɔ ŋuan kä kɔk kä na. Ku kɛ gaar kä in cɔam mɛ yal a yuɔr kɔn te ba nyieny ba rɔ nä rɔ̱da. So nɛ nɛ mɛn cɛ kɛ confuse mɔ ni go. Go ni te go rɛ a yuɔr dollar ni yu biɛt cok kɛ la confuse for a while. Mi lar yɛ mɛn. Go mɛ wa mɔ yio̱w kɛ bi nuɔri ɛ bɛ kɛ cam. La thu buɔ̱mdɛ, buɔ̱mdɛ bɛ thuɔ̱k. This time ɛn jɛn time ci Kuoth ɛ lat wiee nuɔ̱ɔ̱rä diaal kɛ cuɔ̱ny in cu jɛ kɔn kɛɛliw ca liŋ ɛ Kuoth. Cɛ liŋ ɛn Kuoth. Ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱rä mɛ ruac ji̱n te. Thimɛ leny ɔ mɔ banɛ la unite kɛ banɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan banɛ jɛ tɛɛr. Kä wur mɛ yurɔ jiɛ bi kɔn ya. Cuɔ̱ɔ̱ŋdan banɛ tɛɛr. Ɛŋa mɛ kärɛ jur. Cɛ bur yɛ bäl, bär ya kä jur bikɛ yiëth kɛ kɔn. Ca tɛɛr jur bi yiëth kɛ kɔn. Gua̱n ɛŋa mɛ ka jur kɛn ca jur mɔni tombor ni ca nɔŋ. Ca kä nɔŋ mɔni nub ni. Ca kä nɔŋ mɔni jalab ni bi tal cual a raar ɛ sɛr cikɛ bi yiëth kɛ kɔn. Nuɔ̱ɔ̱ri in te yiëth kɛ ni diaal in te kɛ zaman ni mɔ. Thi kɔn gua̱a̱ mi jiɛn ɛ kua̱ te gaŋ ni rudan tin thilɛ kɛ. Lakin Kuoth mi yɛ wee ri̱i̱rɛ. Mi yɛ wee ri̱i̱rɛ. La ri̱i̱rɛ kä zaman mi biɛ ŋa̱c ɛn nɛmɛ ci riet ɛ Kuoth. Nɛ ruac ji̱ thilɛ kua te bäk te ji̱kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Te tɛɛr kɛn ko̱r. Lakin te ca ri jiɛ cap ɛn te Kuoth moc kɛ moc gɔaa. Moc kɛ nɛ moc gɔaa. Cam in dɔŋ ya ku pac jiɛn te ja̱a̱ŋ in te ci ku pac pɛl. Ja̱a̱ŋ ti ŋɔk wuɔ̱thkiɛn ci kɛn jɛ gaar in Kiir. Kiir in yirɔ de jiɛ. Nyuɛɛn ni jɛn kɛn gaat kɛ. Kɛn nɛɛkɛ ti jɛ jiɛ ti jɛ gaŋ. Kɔn dee ni kunɛ la naŋ kɛ nɛy ba ko̱r wä tɛɛr nak kɛ nuɔ̱ɔ̱ri, nuɔ̱ɔ̱ri ti ni kɛ dämaari ya nɛy lär ŋu. Ŋu mi ca lar nuɔ̱ɔ̱ri. So dee nan ci mäc dɛ pak kɛ run diaal. Cu jɛ dɔr paan. Thilɛ ma camɛ. Ŋäc mi a cäpɛ kɛn ɛn täth. Ma tekɛ gua̱a̱ ma tekɛ däbab. Ɛm däbab ba ba̱ny ni ɛ piny ni kɛɛl kɛ muktaadɛ kä ba thi̱i̱ŋ kɛ ja̱a̱th jiök kɛ ni ɛ wɛ. Kut ni yɛn gaat maari banɛ wä jiɛn ni Jubɛ cäŋ yi Salva pɛn. Ɛn jɛn ɛ tuɔɔn täth. Biɛ ni nar biɛ mi jadid. Cäŋ ni wä ba ciötdɛ mar piny ni kɛn ni mac yathili ba ba̱ny ji̱ ni kɛɛl kɛ dɛy kɛ. Bi du. Ba bi muc ni thilɛ mu a gaat kɔn. Nɔmɔ diarɛ kui̱ nɔmɔ muc. Diarɛ kui̱ nɔmɔ muc dɛɛ. Kärɛ kɔn tuɔɔk kä military. O nɛnɛ, ɛ ba i̱ ba̱ny däbabɛ kɛɛl kɛ muktaadɛ. Ba i̱ ba̱ny arbiɛni kɛɛl kɛ muktaadɛ. Ba i̱ ba̱ny doc kɛ kɛɛl kɛ kuakɛ. Ba muk dhɛn ba̱ny piny mi ca waŋ. Nɔmɔ diri kui̱. Nɔmɔ muc. So ɛn tääm bia wä ŋa̱c ɛn täthi. Gaat da̱a̱ŋ, gaat gäkä. Message dee wɛɛk kä yɛ. Ɛn täthi cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti ni tekɛ riɛk ti. Ɛn cuɔ jɛ mɛ cuc kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mɛ cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl kɛ wuni. Cu ja̱a̱y ba nyɔk mɛt kɛn cɔwni. Ɛn dhaman daanɛ ɛn jɛn ci ben. Mi wiaa rɔ nyɔk cuɔ̱ŋ kɛ ram mi ya nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn jɛn a kɛ rɛn. Dɔ̱ŋ bia cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gua̱n tɛɛr lakin bä ilar mɛ. Bɛ tëë gaat kɛ kä ti kɔn ti bi lɔ jɛn yal. Kɛ kui̱ nɛy ti naath bi buɔ̱mdiɛn bɛ rɔɔdɛ rep, bɛ rɔɔd täth, bɛ dit. Yɛn nɛy ti kɔn cia rim na camdiɛn ya iŋic. Dhopkun ba kä gak. Thilɛ cap mi bia wä nyɔk met cɛ thuɔ̱k. Ɛn tɛ tanɛ kɛ social media, a raan biɛ ji̱ raan tɛn rɛy ɣɔ̱ɔ̱n thɔŋɔ bɛ internet ɛ kueŋ kɛ mobile ɛ bɛ ruac. Bi na ruac. Gaat gɛ kä cie ɣöö nɛnɛ a dual in ɣöö ca ɛ moc confuse. Ca ɛ moc confuse ɛ siasin. Nɛy ti nyuɛɛn täthi kɛ nɛy ti kɛl kɛɛl ti te nhial. Lakin te mi yɛn rɔ̱dan mat wecdan derɛ te mal. Dee raan jiɛn ni nyuŋ derɛ wä ni rɛy buli. Dee raan jiɛn ni rɛy buli derɛ wä ni nyuŋ. Dee ni te ni a ta̱a̱ ɛ wal min jäli thil ɣöö bi jal kɛ mac, thil ɣöö bi jal kɛ kuɔndu min caami. Jiɛc ni ji̱n kɛ ɣöö ci wee jäli ɛn gua̱a̱ i̱ pee thi̱n ɔ bi nyuur thi̱n ba i̱ mi̱eth ba i̱ thiec jal. Ɛn te thil yɛ dhɔran te pi̱w dual na. Mi rɔɔdu muc lɛ bi kɛ bi̱i̱ mi gɔaa ba i̱ wä gär ɛn däärä bi raan wa̱a̱r ku naŋ kɛ macdu ba naŋ wee yɛ da̱k. So min dee la̱r yɛn gaat kɛ kä ti kɔn te raar mi wiaa riɛr kä ti mi wiaa kä liŋ. Yuarɛ gaat mɔɔrikun kä. Yuarɛ commanderikun ti kɔn ti te rɛy kä. Yuarɛ gaat mɔɔrikun ti kɔn te raar bia jiö liɛŋnɛ ruacdɛ. Dämɔ nɔ banɛ cuɔ̱ŋ kɛl ɛ nuɔɔr. Ɛn jɛn ɛ ci ben. Ɛn jɛn banɛ cuɔ̱ŋ kɔn kɛ nɛy ti naath. Ci duɔth ni gua̱a̱m a tɔɔt bäth. Gua̱a̱m a tɔɔt bäth. Ɛn jɛn ci duɔth ni jɛn. Jɛn gua̱a̱n tɔt i̱ thuɔ̱ɔ̱n te thilɛ diw mä dɔ̱ŋ ɛn jɛn pur thän ɛn jɛn ruɔ̱n ɛ liɛm nɛn. Ɣöö ba kam kɔn ɛ Kuoth ɛn jɛn ci ben thilɛ ruɔ̱n mä dɔ̱ŋ. Ɛn jɛn. Ɛn jɛn ruɔ̱n ɛmɛ ci ben. So ŋän ci lɔcä tɛth message bia imɔ share kam jɛ gaat kɔn kam jɛ gaat kɛkä ɛ jɛ liŋ kɛ kɛn. Ŋän tɛ mäthni kä te la ruac kɛ liŋ nɛ rot a kɛn a thi̱n. Kä ruac kɛ kɛ ciɛ manikiɛn. Ɛn jɛn message in dee kam yɛn tɔ mi cia liŋ ɛ message ɛmɛ mi ti gar gɛ kä mi mäth mi ŋäc yɛ moc ɛ forward kä jɛ. Ko tɛ gaat gɛ kä te ya rɔ jiɛ wun te la ŋɛɛny mi ya wä kɛk kɛ gɛk. No, liŋɛ. Mi wi̱i̱ ŋɛɛny kɛ message ɛmɛ ɣöö dee na te ɛ ji̱n cam jɛ. Ji̱n cam jɛ ni thil ma leny jɛ ji̱n jiök pa̱ny thil ma pär kɛ ji̱. Ko nɛnɛ ɣöö nɛnɛ dir lo̱n ɣöö bi gaat nuɔɔrä ɛm nɛnɛ bikɛ tekɛ history. Cɛ ji̱n gat gɛkä. Either ji̱n cietan mi ci rɔ mi ci puɔ̱ny gat gɛkä cɛ occupy. Ɛ nyɛn der lan mɔ dämɛ nɛ mɛ cɛ puɔth ci Kuoth ɛ mun ɛ puɔth mi dit. Kɛ ruɔ̱n mɛ kɛ buɔ̱m Kuɔth ŋän go̱o̱rä bä wä nä Mayɔm. Go̱o̱rä bä wä nä Mayɔm bä ja̱l ala gat naath nä Mayɔm dɔ̱ŋ dee ja̱l ɛn thɔŋ dee wä co dee wä nä Bentiu dee wä nä Nyuɔ̱ɔ̱ŋ. Ko dhɔran den ɛ kɛ li̱n. Mi wan yɛ wä yɛn kumɛ mɛ rɛy dhɔran kalas bi na kuɔ kä kumɛ Jubɛ and then we'll ŋɔani ba kɛ divide properly. Jɛn dee lar yɛn ɔ gaat mari kɔn te kä Jubɛ ŋa̱c jɛ cɛ ŋa̱ni yɛn thɔŋ thilɛ duɔ̱mä ben yɛ raar. Ɛ te ni yɛn thɔŋ Kuoth cɛ ben pur thɛnɛ cɛ ben kɔn nɛy ti naath canɛ bi la kuany nyɔ. Can bi na kuany nyɔ.